joto lukurokni bwskango kaisa chini kokthomni bisingtwi nirok bai malaimung tei kaisa saklaimung. TRPC ma rwo tini press meet ni bisingtwi tani wngkha hwnkhe chwng jotono sai mankha. Tao Sibanjoli bai si bono phunuknai bile borok je berjakma no. Hwnkhe o tak borok kwnwi khe kok salai tongnai khe Sibanjoli omo no risi twijaknai. O voice record o risi twijaknai khe o voice record o kok sanai wngkha khe bo tei bwsa bwrwi ta. Hai phano nwng baisa khe Robindra ni photo rwdi. O baisa khe tabo o oro ni o kok sajak nukha na bile Sibanjoli boni photo rwgwi. O wa khoroksa bwrwi kutukjakni no khe khorang rw sidi ta. Olai nai baidi Tipra Mothani neta ni tongmung Robindra Yaseng hwndi, Yathai Bara. Yathai Bara si bo Robindra Yathai Bara ni tongmung hinwi sadi. Oro bwrwi je kok sanai bono Sibanjoli. Bono kok saphuru nwng photo kaham khe narwkdi. Hinkhe tei borok Robindra Yaseng bai kwnwi ganda khe achukjak rok photo screenshot khaiwi o voice record bai rwi viral khaidi. Hasteni joto luku nirok bo bachadi sirwkdi jorano. Hambai.